Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malik, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and Maithoni, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Micaela, Joshua, Chea, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Dio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray, Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Ruel and Katrina Diwa, Flores Ducut family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Christopher, Zenaida, Nicole and Crizen Cuenco, Remedios Taruk, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Faharit, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir Family, Brianna Kinsley Sibug, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Hill and Alena family, Algelen Alena, Ira Nicole Torres, Homer Joseph Garcia Jr., Jan Francis, Friza Mary and Liza Macapagal, Ched Alfonso, Agnes and Nida Dizon, Gueco, Justimbaste, Sotamango, Ocampo, Sanchez, Sunglao, and Dungca family, Winston, Jenna, Whaley, Midel and Ashley Macy, Christopher, Karen and Rona Justimbaste, Mary Ann Castro, Christina and Ramon Justimbaste, Baby Dungca, Angelina Sotamanco. Antimurin king aldo rang kebaitan di Michael Bondoc, Edith Dabu, Gian Diaz, Leonora Manlulu. Para king makapasubaling kayadwanan di Wisel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Cleland, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Christian and Jesselyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva, Concepcion, Cariza, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Bel Sicharing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Junsen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC, Von and Mylene Vitug, Abner Eugene Gozum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Lizelle Cauleng, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo, Precious Ella Yano, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Nick and Joan Lazarte, John Kevin David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Lucy Sunglao, Mercy David, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brenand and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shaltness, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Erickson and John Philip Natividad, Nicolas, Chemabel Dizon, Christian Mariel Mercado, Sahajit Mohammad Alif Mercado, Sel Gosyoko, para king malagwang kapaldanan di Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Joe and Santiago Tantenco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Zaraza, Louis Gosum, Josie Hinco, Terry Davis, Danilo Serrano, Allen Mendoza, Angelita Dabu, Erwin Eleuterio Campo, Araceli Valerio, Catalina David, Corazon Barbasa, Francis Garcia, Ramses and Lolita Tala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kit Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Carol Pinlac, Maricar Malig, Edeline Cunanan, Elena Lacson, Bot Paule, Paul Castro, Karen Justin Baste, King Joel and Rona Magtoto, Jaira Magtoto, Rona Justin Baste, Lenleng Gueco, Reyes Magtoto. Para king kapayapan ding kaladua di Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Junior, Abel Senior, Rosita and Nathaniel, Efren, Julieta, Jove Carel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Mila, Colombina, Elfleda, Paulina, Felipe, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Flora, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Veronica, Angel, Luciano, Pacifico, Jerry, Alice, Benita, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Chani, Saturnino, Annalie, Esperanza, Adoracion, Mila, Encarnacion, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa David, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Maria, Aisha, Richdale, Juanito, Eduardo, Reynaldo, Emerenciana, Salvador, Lucy, Reino, Ronnie, Jose, Melba, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Nestor, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Romeo, Pasencia, Arsenio Senior, Vicente, Cecil, Lagman, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Romeo, Grayson J, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Jose Junior, Benjamina, Julieta, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Wigberto, Sofia, Anthony, Bernadette, Nica, Gregory, Curvy, Zenaida Kiambao, Leonides, David, Regal, Wesley, RJ and Baby Nakpil, Eladio Henson, Eduardo, Feliza, Brigida, Emilia, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Lydia, Segunda, Roberto, Isidoro, Alfredo, Barbara, Nicolas, Esteria, Aldrin, Benji, Boy, Jose Junior, Jose Senior, Endong, Esong, Simang, Federico, Zenaida, Roland, Noel, Gina, Aida, Emmy, Domingo, Brigido, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kapitu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pasalamatan taya ing Dios karing dakal a penandit a sidsad na katamu, karing kekatamung kasakitan at kalungkutan. Delakit na katamu, ibat karing kekatamung kakaluluan, papunta king kanawan. King katahimikan da ring pusu tamu, panamdaman at ganakan tamu nung makananu na katamung luluguran at kaluguran ning Dios. Nung makananu na katamung panupaya karing dakal tamung kakulangan at kasalanan. Ganakan tala retang dakal a beses e tamu tintunan ing dalan ning Ginu. E tamu meging mapamintu king kayang kautusan ning lugud karing sabla, lalung-lalu na karing magkakasakit at pakakalulu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, uling ing Ginu malambis ya at mamu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at meliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Cristo, pakalulu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu ya ing dalan ning kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung tangka ya ing panyulung ning katutuan. Ibuklat mo ring mata mi karing kekang dapat, ding balugbug mi king siwala ning kekang aus, ban ing balang dapat mi maging karagdagan ya king kekaming pamakirake king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moses, Sabian mu karing memalen ning Israel, Magpakabanal kayu, uling aku, ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E ka tatanam mua laban king kaninu pa man. Nune makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala king uli na. E kayu magbenggansa kaninu man, ni misinup samang lub. Luguran ye ing kapara yung tau, antimo ing pamaglugud yu karing sarili yu. Aku ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu, keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan, keyang patawaran, at king sabla kung sakit, pakayapan na ku. King kamatayan, kakabus na ku. Ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Mapaglunus ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan, agpang king depat tamung kasalanan. Ni ablasan man, agpang karing kekatamung dewakan at kamalayan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu kaya ring kekatamung kasalanan. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan Ginu ring mikatakut keya. Ikatamu ngan pu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e yu wari balu king templu na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninuman sira ne ing templu ning Dios, ing manyira sira ne naman ning Dios. Uling ing templu ning Dios banal ya, at ikayu mismu ing templu na. E na sukat pipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip ing biasa ya agpang king paglalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang, ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu king arapan ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katusuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu king alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan, at ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, mata libe king mata, at ipan libe king ipan. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, e ye ablasan marawak ing taung dinapat marawak kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, irap mya naman keya ing kaili mung pisngi. Nung ating mandalum keka, ba nya mung akua ing kekang baru, ibie mu keya pati ing balabal mu. Nung atin mamilit kekang papusan na ing karga na kilub ning 1 a kilometro, pusanan mu nang anggang 2 kilometro. Nung ating manyawad keka, dinan me, at nung ating mandam keka, paraman me. Dimdam yu namang mesabi, luguran me ing kakaluguran mu, at pikasaman me ing kasalang mu. Dapot aku ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Kanita maging tune na kong anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling ing Dios, papaslag ne ing keyang aldo karing marawak at karing mangayap a tau, at ipagkalub ne ing keyang uran karing darapat mayap at karing darapat marawak. Nanung ablas ing kekayung paninayan king Dios, nung luluguran yu la detamung malugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu ilang pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu, makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? Sana all. Ay, okay ko mu naman pu, e ko pu migaganaka. Magaling na magaling na ku pu. Ini pung kwentu ku pu ngeni, kwentu-kwentu ya mu pu, e pu tutu ini, ne. Pota sabian yu pu, maindredus ku, migmana ko mu naman pu kekayu, e. E ku pu balu nung tutu. Den pung tau Betis, maindredus la pu kanu? O tsismis mu ita? Abalitan ku pu kasi king Guagua, den pu kanung tau Betis. Tutu pu ita, ma? O, maili kayu mu pu, tutu pu siguru. Ini kwentu-kwentu mu pu, ne? Atin pu, siguradu ku pu dimdam yu ne kanaku, misan ing kwentu ngeni, misan a weekday mass. Keni pung kekatamung pisamban. Atin pu metung a pari, magpakumpisal. Salikut ta nya mu pu king lagyung Raul. Pero e pu De Los Santos apelyidu. Aru ba, albe ya mung kanini. Aliwa pu ikayu ita, Among. Kabang magpakumpisal ya, deng pane lalapit kaya, makanini ing kukumpisal da. Among, atin ku pung kabit, ngana pung makanyan. Pane makanyan, deng ampipila, makanyan ngan ing mangumpisal kaya, makanyan ngan ing sasabian da, Among, mikasala ku pu laban king kanam a utus, nganang makanyan. Susunud a pinila kaya, Among, pekiapusan ke pu itang ketang teleserye, ngana makanyan, ika-anim na utus, nganang makanyan. Pane makanyan ing sasabian da, Among, mekiabe ku pung ating asawa, nganang makanyan. Oneng ining, i Among Raul a ini, mapali a buntuk, mapali a buntuk. Oneng mepantig ya balugbug king daramdaman na karening mangumpisal kaya. Nganang makanyan. Ketang tutuking misa, oneng mapali ya talaga buntuk ining paring ini, nya mangopera ya. Aliwa pu i Among Raul ini kekayabe tamu, ha? Sabi na, o makanyan na ko man kukumpisal kanaku, ngana, ot pane makanyan ing kukwentu yu kanaku, ngana makanyan. Manibat ngeni, ngana, gawan kung batas king parokya ngeni, nganang makanyan. Gawan kung batas king parokya ngeni. Potang makanyan ing, siyempre, e na naman apigilan, nung makanyan talaga ing karelang kasalanan. Sabi na, nung makanita ing kekayung kasalanan, nung mikasala kayu laban king kanam a utus, nganang makanyan, sabian yu namu kaku, Among, menakbag ku pu king tete, nganang makanyan. Yan. Makanyan na ing sabian yu kaku, ngana. Bainta, e ku masyadung matsura daramdaman kekayu, nganang makanyan. Sige. E de, belaus da ring tau ing pamangupisal. Oneng ing problema. Migbakasyon ya ing pari. 1 year. Migbakasyon yang pabanua. O ing dela dang pari, anak ya. Salikut tanya mu pu king lagyung Gia, nining pari. Pero aliwa pu yaku ita. Aliwa pu yaku ita. Oneng lukluk ya magpakumpisal ining anak a pari ngeni. Ot daramdaman na makanini, ing daramdaman na, Among, nanu pu ing kukumpisal da pane? Menakbag ku pu king tete, nganang makanyan, i aba, e mu kasalanan ita, nganang makanyan, e mu kasalanan ita, mimingat na ka mu king susunud, nganang makanyan. Pigtaka ya, tuki-tuki la, mengumpisal ne na naman ing katuki, Among, patawaran yu ku pu, menakbag na ku na naman pu king tete, nganang makanyan. Tuki-tuki la mangumpisal, makanyan la ring mangumpisal kaya. Ay, anak, ngana makanyan, e mu kasalanan yan. Kasalanan nang mayor yan, ampo ing konsehal, pagawa ya ing tete yung yan, e yu kasalanan, ot mananakbag ko king tete yan, mimingat ka king susunud, nganang makanyan. O ing tutuki na naman, Among, pasensya na kayu pu, e ku pu apibata, menakbag ku pu king tete, nganang makanyan. Ay, ot makanyan ko ngan kasalanan, ngana makanyan. Kailangan gawa tamung paralan. O ining anak a pari ngeni, mapali ya naman buntuk, inya mangayopera ya naman pu. Pero aliwa pu yaku ita. Sabi na ketang tutuking misang Domingo, nganang makanyan. O bat ikayung tau keni ing parokya ngeni, nganang makanyan. O manganakbag ko ngan king tete ngayan. O te ye pagawa ing tete ngayan, nganang makanyan. Maili la ngan deng tau, uling aintindian da ngan ing pari mu ing e makibalu. Maili la ngan deng tau. Kasalanan nang konsehal yan, ngana makanyan, sisimba ya pa mu, ngana makalukluk ya ketang arap i konsehal. Kasalanan nang konsehal yan, ngana makanyan, minaili la ngan deng tau, maili i konsehal. Oneng ngana ning pari, konsehal, nganang makanyan. Ot maili ka, nganang makanyan. Ing asawa mu, atlu yang beses menakbag king tete, nganang makanyan. Pagawa me ing tete ngayan, nganang makanyan. Ang mga hindi nakagets, mamatay sa inggets. E ko mipatudtud potang bengi. Pisasabiang batas. Pauli da ring makanyan a kapalyarian. Itang susundu tamung tutukyan ing batas, pero e tamu buri nanung kabaldugan na with such circumstances, we now understand nung makananung dapat atin tamung kamalayan karing batas a kekatamung tutukyan. Nung makananung dapat mulat tamu nung bakit tala tutukyan at para nung nukarin tala tutukyan deng batas a kekatamung tutukyan. Mayap la ring batas, ngakung ulit-ulit sasabian, at dapat tala ping tukyan at pamintuan ding batas. Uling antabayanan da katamu ring batas, ban e tamu mipakarok, at e tamu makapanyakit aliwang tau. Pero king kamatutuanan, o te yu man pu pansinan, dakal tamu sariling batas a tutukyan, pero lalus tamu mu yatang mangasakitan at mipapakarok. Pota balikan tala nanu la ring aliwang kekatamung tutukyan a batas. At oyni Jesus kaniting Domingo ngeni, migit pa king kayang panabilin anyang milabasang Domingo, king lawan taya ing pusu at kabaldugan na ning batas, bayu at kabang pamintuan taya, kaniti namang Domingo pu ngeni, agkatan na katamung lawan tala ring sarili tamung batas a paniwalan at pamintuan, at ausan na katamung itulid tala reti, at mamintu naman king kayang sariling batas, king batas nang Kristo. Dakal batas, ating batas ning tau, pero ngeni papalad na ning Ginu ding batas nang Kristo. Ing batas ning tau ngana king Ebanghelyo, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Magiganti ka, nung atin lang kinua keka, kuanan mu rin ita. Nung pete de ing kakaluguran mu, paten me naman ing kakaluguran na. Makanyan ing batas kanita. Yan ing batas ning tau. Pero ing batas nang Kristo ngana, e ye ablasan marok ing dinapat marok kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, iduang me naman ing kaili. Ing batas ning tau ngana, luguran me ing kapara mu at pikasaman me ing kapate mu. Pero ing batas nang Kristo ngana, luguran mo ring kasalang mu. Ipanalangin mo ring lulupig kekayu. Ing batas ning tau ngana, luguran mu la mu ring lulugud keka. Pero ing batas nang Kristo ngana, luguran mo ring sabla, anti nung makananung agyu nang luguran ning Dios. Maging ganap kayu, anting makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. King makuyad amanu, ing batas ning tau, gumanti ka karing menako keka, mikapali ka karing menasakit keka, mamili ka karing malugud keka, gumanti ka, mikapali ka, mamili ka. Pero ing batas nang Kristo ngana, e ka magiganti, mibata ka. Luguran mo ring kapate mu, pangadi mu la, e ka mamili, luguran mo ngan. Siguru panaun pu ini, ban mibalik tamu rin karing sarili tamung paniwalan a batas. Lawan tamu ing miyayaliwa tamung lawe karing kekatamung batas king lipunan. E ko pu sana mimimua. Subukan ta lang bayuan at balikan ding kekatamung simpling paniwalan. Kutnan da kayu. Patse pu ating mete, patse ating burul, ngarang kagad sumabe, bawal mamalis, ngarang makanyan. Bawal mamalis. Patse pu ating burul, bawal ing mamalis, anya gabunduk la reng butul pakuan. King kekami pung bale kanita, nyang mete ya apu ku, bawal mamalis, ngara. Bali pu, nang gewa mi kareng butul pakuan, e ke ginamit palis. Ginamit mi pamepe. Kukuskusan mi ing floor makanyan king pamepe, kukusad kaming makanyan. Bawal pin naman mamalis. E na naman sinabing bawal yang pepe ning kalat. Natural mu naman marok ing mamalis. Potang ating mete at ating burul, lalu na nung ating makipaglame, uling kabastusan ita. Pero nung ala namang tau, o teka mu mamalis. Makapangisnawa ka pang masalese. Makapangisnawa ya pang masalese ing mete, potang memalis ka. E pu makanyan. Kutnan da kayu, patse pu ating mete pasibayu, simple mu. Karing kematen, nanung bawal gagawan patse ating kematen la, burul? Bawal, bawal lang mandilu. Bawal lang mandilu ring kematen, potang makaburul ya ing karelang pakamalan. Ah, basta, ngaru, bakit? Kutang ku pu, bakit? Ah, basta marok yan. Sabi da ring makatua. O natural mu namang marok ing mandilu karing kematen. O siyempre, puyat la't mapagal. Pota kasakit da, mandilu lang mapagal at puyat, mangusang la. At siyempre, tatakut lang mandilu, anya nga dara kanita, pota magpakit ya king CR ing mete. Pero teka mu mandilu, potang mipainawa ka, ban mipasno ka, at maimasmasan ka. Mas pasimplian ta pa pu king bale. Deng anak yu, siguradu ba bawal yu lang gawan deni? Bawal manguku patse bengi. Bawal mamalis istung bengi, lumwal ing suwerti. Bawal mamalis, bawal manguku istung bengi. At natural mu namang bawal manguku at mamalis istung bengi. Lalu na kanita, uling alang kuryenti. Pota agupit me pa ing taliri mu. Pota apalis me pa ing asawa mung maluat mu nang yugse, istung alang sulu. Pero nung atin namang sulu at makalat, o teka mu maglinis at manguku istung bengi. E pu makanyan? Simple. O keni pung pisamban, dakal na ko dimdam, ikayu pung tau Betis, pueblo Levitico. Malugud ko karing pari, ngadang sasabi, bawal lumaban karing pari, mapapa ka, ngarang makanyan. Mapapa ka, ngarang tambing. E ku pu balu kaninu ya ibat ing batas a ini. Mapapa ka istung linaban kang pari, inya siguru daragul ke buntuk pari. E ko pu mimimua ne nung maniwala ko pu king makanini, maski pa ring pari. Pero ali kaya ing buri nang sabian, marok naman talaga ing makipate, maski kaninu. Marok naman talaga ing panasakitan mu, maski ninu, aliwa mu ing pari. E pu makanyan? Pero marok wari nung manatu ka, nung atin kang e akakit masanting. Marok waring makipagsalita ka at makipagmatulid ka, nung atin kang matulid a balung sabian. E wari lugud mu naman ita? Kekatamung tandanan, ding batas. Tutu naman, kailangan la ping pamintuan. Pero lawan mu la rin ding sarili mung paniwalan. Pota kailangan mo ring bayuan agpang king banal a kautusan, e ka magiganti, mibata ka. Luguran mo ring kapate mu, pangadi mu la, e ka mamili, luguran mo ngan. Masanting mu naman kabang tutukyan ta ing amanu ning batas, pakibaluan tamu nanung amanuan na ning batas. Keka mu naman tuklasan ing tune amanuan at pagawa na ning batas. Ngana inyang milabasang Domingo, e ka makamate, ing buri nang sabian ing amanuan ning batas, e ka paisaul king mua mu. Ngana ning batas, e ka makipangalugud, ing pagawa na mu rin ning batas, igalang mo reng babai at ding aliwang tau. Ing adwa na ning batas, e ka manako, pero ing amanuan na mu naman, magsumikap ka at magsipag ka. Dakal tamu batas a tutukyan, pero keka mu namang tuklasan. Lawan, nung karing batas a kekang tutukluan, ing bakas nang Kristo ing kekang tutukyan. Datang na pu ing Kuaresma, datang na pu ing Malay Aldo. Dakal tamu, lalu na ikatamung tau Betis, dakal tamu batas at tradisyun a gagawan istung Kuaresma at Malay Aldo. Ing kutang, ding batas, balu mu kaya ing karelang kabaldugan? Ding tradisyun, kailangan la pa kaya talagang isundung gagawan? Nukarin da kata kaya buring dalan? Karing utus, e tamu sana kabud mamintu, nune maging ta sanang mapamintu. Tutu, kang Kristo at king bie Kristiano, dakal batas, pero e ka kabud tutuki at makikituki, maging talatuki na kang Kristo. At kekang tandanan, i Kristo ya ing pekamaulagang batas ning bie tamu. Kang Kristo, ngana ning mumunang pamamasa king pangabinyag tamu, ikayu ring templo na ning Dios, ing Espiritu na ning Dios manuknangan ya kekayu. Kang Kristo, anak na katamu ning Dios, anya dapat at agyu tamung mamintu king Ibpa tamung atsu banua. Pero kekatamung tandanan, dakal pin batas king kekatamung bie, dakal ya pin yuyutus ing Apung Ginu. Pero ing Ginung malugud, babie no ring kayang kautusan, pero kapilan man, e na katamu pilitan. Mamaus ya, pero e na ka igutan. Anti nung makananung ing Ginu kaniting banal a misa, babie ne ing keyang katawan, malyari meng tanggapan, pero atyu keka nung kaya meng pakiwangisan. Atin yang utus, pero atyu kekatamu nung mamintu tamu. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung maragul a kasalpantayanan king kekatamung malugud a Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, dinasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, ing mapamatawad tamung Ibpa, a linalang kekatamu king keyang wangis, ban mie tamu agpang king keyang lugud, king keyang kautusan ning lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ing Santa Iglesia, mie ya agpang king dibinung kayapan a lub a mipakit kekatamu kapamilatan nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding sablang bansa, mipanuanan la kapamilatan ning malugud a kapatawaran a miyabie kapamilatan nang Kristo, karing sisisi at magbalik a lub, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding pamilya, tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamanintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ita ngan, ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu, e mu karing mayap, nune pati na karing marok a dapat tang saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Yabe taya naman king kekatamung panalangin, ing kapasalamatan para king aldo ning kebaitan nang Meli Magtoto, ipanalangin taya king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ing katahimikan ning kekatamung pusu, aduan tamu king Dios, ing metung a mapamintung kapilubluban, mapakumbaba, makiramdam, at aduan tamu king pekamalalam tamung kapagnasan. O Ibpa ming mapamatawad, biryan mu ing kailangan king mie ban kamtan ing kaganapan ning kekang lugud. Ipagkalub mu king kapamilatan ning agyag ning Banal a Espiritu, ing dasnan ming katuparan ning kekang kapagnasan para kekami. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka Ginung Dios ning yatu sikalban, kayapan tinggap mi iting tinape, tinape buwan ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning kapamilatan ning misteryu ning danum at alak, kakilala kami sa ning iyang pangatus. Makananu ang tinape ning pangatus. Ipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak, alak ibat karing ubas at ipagalan ning tau para kekami. Alak sana ning ain a daraun mi keka ing mitmung kapakumbaban. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kabang daraun mi iti ain ning pamanyamba mi king Espiritu, at king katutuan pagdala na ke sanang kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, para king pangatsu mu at dapat mu keti king yatu. Busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mi king ika ing miyayarap king kapayapan karing kaisipan mi. Ing Espiritu mu babayuan no ring pusu mi. Ding mitutunggali magmula lang milibayan a manu, ding mikawani miyaduangan lang gamat king pamikaluguran, at ding bansa miyabe-abe ring pagdulapan ning dalan ning kapayapan. Magobra ya ing Espiritu mu potang ing pamikaintindi, wawakasan na ing sigalutan, potang ing sama, ipawi na ning pakalulu, at ing benggansa, munye dalan king pamamatawad. Para kaniti sukat da kang alang patán at pasalamatan at purian, uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning kekang Anak binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi ya itang pamakisut a akamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, O Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya mete para kekami. Kabang mamapun la, kinua ne karing keyang gamat ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang disipulo at ngana: kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, kami ka, O Kristo, ing bayung bie mi, datang ka, ala pangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan ming pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakrifisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, O Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, at king kekaming Obispo i Florentino, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a kapulungan maging tanda ne ning pamisanmetung, at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding tau miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan. Ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, ding apostol at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen. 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 Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisan metung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub ning bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing kekatamung dalan papunta king bie alang angga, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban dasnan ming katuparan na niti king kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Makuyad mu pung announcement, bukas pu, February 19, kayari na pu ning misang alas 9 ning abak, mika General Assembly tamu pu ding sablang leaders da ring kekatamung organizations. Kayabe na pung Among Raul. King February 22 pu, magumpisa ne pu ing Kuaresma, ing 40 aldong pamagsadya tamu para king pangasubling mebie. King pung February 22, ing Ash Wednesday, ing Miyerkules de Ceniza, atin tamu pung misang alas 6 ning abak at alas 5:30 ning gatpanapun keni pu kekatamung pisamban. At kapanyausan pu para karing kakasal, i Frendy Culala ning Sitio Virgen de los Remedios at i Geraldine Kalimlim ning Santa Ursula, a mikasal king March 4, 2023, keni pu king kekatamung pisamban. Nung atin ku pung balung sangkan o sumbagal, ba ne pu malaus ing karelang kasal, ipabalu yu pu kanaku o kaya king kekatamung opisina. Dakal pung salamat. Babie no ning Ginu ring kautusan na, pero e na katamu pilitan king kapamintuan. Mayayawad kekatamu ing mamintu, pero asahan na mu rin ning Dios ing maging mapamintu tamu. Itang e tamu mu tutuki kareng utus, nune maging talatuki na katamung Kristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning kekayu ing pusung mapamintu at mapakumbaba, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibiebie at kapamintuan yu. Salamat king Dios.